Сидне идея белесыз кеши пычақнен кечкен адамларға ұжым етті. Бір кеши әлі қолды, да бірі яраланды. Бұқта ерлеме мұрлар білдірем. Вақа улеті нефесі вақтында офис меркезлерден бірісінің янында олып кечті. Анда бірден қанун құруйжылары ве әкемлер келіп чықты. Джинаетчі яқаланылды, озунен наркотиклер бар еді. Илк мәліматқа көре бір қач күн әвелсі о психиатрик хастаханесынден қачқан. Полисты әркек терроржылықнен қабатланғанлар жәдвелінде олмағанының білдірелер. Біздің тақымымыз бірден вақа айыз берген ерге келіп чықты ве джинейчіні яқалады. Бұтын мәліматыны дегқат тен огрендік. Ал азырда террор әйлімі олды деп атмаға себеплер ек.